الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Жавгьарату ТавхӀидалъул дарсаздасан, وواجب في حقهم الأمانة, гьел анбиял русулазул хӀакъалъулъ тӀадаблъун бугила аманат жал рукӀине божилъи бугеллъун, ай хияналъи гьечӀеллъун. وصدقهم, гьединанго жал сидкъ, ритӀухълъи бугел рукӀинеги, жодоца гьереси бицулареллъун. وضف له الفطانة, гьединанго дуца гьелда тӀаде цӀикӀкӀизабе, жубай цӀудурлъиги ва гьезул бегӀерлъиги. Ва идрак, нахъ гӀунтӀи бугеллъун жал рукӀиги сундулъго. Гьел анбиял, русулал жал рукӀине кке жодолъ аманат бугеллъун, хияналъи гьечӀеллъун, ва гьелъ тӀад гьабула жал рукӀине жодоца мунагь-хатӀа гьабулареллъун, магӀсумиял цӀунараллъун, малаикзаби Аллагь цӀунун вугел киниги гъозул тӀабигӀаталъулъ, ай мунагь абулеб жо, гьелдехун гьетӀи бижичӀого, Аллагьас анбиял русулалги гъодинанго цӀунун вуго жал гӀадамаллъун рукӀигун цадахъ кваналел, гьекъулел ва гӀадамазда гьуркьу жал хьвадулел. Амма Къуръаналъул аят цо-цояз жиб бачизе бегьулеб Суратул ФатхӀалъул кӀиабилеб аят, Аллагьасила дуе фатхӀу, Макка бахъи рагьи гьеб кьунин абун жиндир авал бугеб, ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر, Аллагьасила дур мунагь чуризе цебе арабги нахъ бачӀулебги абун. Гьаниб суал бачӀизе бегьула, анбиял русулазухъа мунагь гурищха ккулеб букӀун бугеб, Аллагьас абулеб гьечӀищ ما تقدم من ذنبك وما تأخر абун. Нилъеда лъази ккола хӀакъикъаталда гьанисан мурад мунагь абулеб, нилъер гӀадинасе мунагь гьечӀеблъи. Гьеб бугеблъи, ай анбиял русулаз жодоца лъикӀаб гьаби, жиги лъикӀабги тун, ва гьеб гъозул хӀакъалъулъ ай жиб мунагьлъун рехсе, амма жиб мунагьлъун гьечӀониги. Гьеб мурад ккола гьанисан бугеб, гӀарабаз жинда абулеб таркул авла, ай жиги лъикӀаб рекъараб тун цогидаб бусейин абун, амма кӀиябгоги бегьулеб. Гьеб мурад ккола гьанисан. Ва гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъази кколеб щай гъол анбиял русулазул даража тӀадегӀанаб букӀиналъ, хӀакъикъаталда жодоца бищунго тӀадегӀанабги бусичӀого бегьулелъул, цо дагьаб гъолда гъуркьияб буси, гъозул хӀакъалъулъ Аллагьас абуна, ليغفر لك الله, ай Аллагьас дур чуризе абун, хӀакъикъаталда мунагьлъун гьеб гьечӀониги нилъер гӀадинасеб. Гьединанго цоги аят гьеб ккола, ووضعنا عنك وزرك, ай жинца дудасан лъунила وزرك, ай гьанисан магӀна гьабизе бегьила цояс дур мунагь абун, жинца чуранин абун. Гьелъ нилъеда лъази ккола прямой магӀнаялда я Къуръаналъул, я хӀадисалъул магӀна гьабулареблъи, гьабунани гъосул мисал кке дов цоясул мисалалда, магӀаруласул шагьаралде арав факъир мунагьал чурад, гӀурус мацӀ лъалев абун нахъ вуссидал кӀодо эбелалда абураб цинги, мамаша, муху уберийин абун, тӀутӀ нахъе бусейин абизе, ай подносха тӀутӀ, магӀарулаз абулеб квен тӀад букӀулеб жо, гъос цинги гъо буржулеб тӀутӀалъул магӀна гьабун буго, мамаша, муху уберийилан бичӀчӀулеб гури. Гьанисан, ووضعنا عنك وزرك, ай жинца дудасан وزرك борхана абиялъул магӀна ккола, ай ثقل الوحي، أثقال الوحي, вахӀюялъул бакӀлъи, ХӀакъикъаталда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив лъугьулев вукӀарав вуго вахӀю бачӀулев заманиялъ гара-гарахараб, цинги гӀетӀги бан жив лъугьулев вукӀарав захӀмалъиялъулъе. Тафсиралъул гӀалимзабаз гьелъие гьабулеб магӀна ккола дов вахӀюялъул бакӀлъи дудаса бурханин абураб магӀна, ва гьединанго цоги магӀна ккола авзара умматика, дур умматалъул мунагьал рурханин, ай чуранин абураб магӀнаги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе ккола. Гьел анбиял-русулал аманат бугел рукӀизе ккола жал, хӀакъикъаталда гъодинал рукӀизеги рукӀана, нилъеда бихьана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кин жинца ГӀали асхӀаб тарав, радияллагьу гӀангьу, къурайшазул мушрикуназ жиндихъе цӀунизе кьурал жал нахъруссун кьезе, жив инчӀо гъолги русун, жакъа къуялъ нилъер цо-цоял Москвалда цо гӀурусав кино тавун Петербургалде вачӀулев киниги, гъува цояв кино тавун цинги Краснодаралде вачӀулев киниги, гъува цояв кино тавун Ростовалде вачӀулев киниги, ахиралда кинабгоги чурун чудук гӀадинан чӀужуялъухъеги вачӀулевлъи гурищха? Жакъа нилъее кинаб чӀухӀи гьечӀо нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бакӀалда къутӀи тӀубазабиялъулъ аманат, гьел къурайшазул мушрикуназ жеги жиндихъе вахӀю рещтӀизегӀанго жинда Амин абун цӀар тарабги букӀарабу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, жеги авараглъун рещтӀизегӀанго жив вукӀарав сияса лъалевлъунги, ай жо нухда бачизе, КагӀба балаго, къурайшазда гьоркьоб ХӀажару Асвад лъулеб бакӀалде къед щведал, дагӀба ккедал, кинаб къабилаялъ гъов лъелеб абун. Цояз жал абун, цояз жал абун, цояз жал абун, жакъа нилъ гӀадинанха, ми аварцийилан цоял рахъун, аварцазулги цоял ци, ми гумбетовскийилан цоял рахъана, ми гергебильскийилан цоял рахъана, ми шамильскийилан цоял рахъана, ми казбековскийилан цоял рахъана. Гурищха? Цинги цогидал малъиларо, цинги кумикалги рахъиларищха, чачаналги рахъиларищ, гъоздаги гӀайиб щиб, цо нациялъул нилъер 10 чи вахъарама, гьел гъодинан гъозулги рахъиларище, доб заманиялъ букӀараб жагьилият бу жакъа заманиялъги кибего инчӀебще, дин никълъиялъ, диналъулъ бичӀчӀи гьечӀолъиялъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, къурайшаз гъосде тӀамун тедал тӀуцеве хӀарамалде жаниве лъугьарав чиясда тӀад телила гьебин абун, Аллагьас гъов гьавуна жаниве лъугьулевлъун, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндирго тухумалъухъе кьечӀого, кӀудияб ханги босун, хамида тӀадги лъун, жиб-жибалъул гӀин кквезе, жиб-жиб тухумалъул чиги тӀамун киназго цадахъ лъуна. ГьечӀи, гьединав вукӀине ккола руководитель, сияса бугевлъун, бичӀчӀи бугевлъун, нахъ гӀунтӀаравлъун, жо нухда бачизе лъалевлъун, нилъер гӀадин гуроха, цо вехь вукӀулев кьижун, 24 сагӀаталъ гӀиядат цеве урчӀарамаха абулев, доб дир гӀи кибе щун бугебилан. Гурищха? Кибеха дов щвелев, кӀалахъеха бацӀахъ. Гьеб кӀучезе рекъолар. Хадуб сидкъугьум, гьединго анбиял-русулазул байтазда хъвавхъе, ва сидкъугьум ва диф лагьул фитӀана, гьезул сидкъ ритӀухълъиги букӀине ккол. Гьединго абизе бегьула цояс ритӀухълъи киб букӀулеб Ибрагьим гӀалайгьиссаламас, цинги ха абичӀи Суратул Анбиялда рехсухъе 62-абилеб, 63-абилеб аяталда, гъос гъол хъанчал гъуризеги гъурун, дол мушрикунал гьечӀеб махалъ, дол гъурараб гӀащтӀи доб кӀудияб хъанчида тӀад бан тула. Цинги гъо цӀех-рех гьабидал, гъоз абула цо Ибрагьим абун вас вугила, гьес гьавун батуйла гьабин абун, ахӀиларищха гъо? Гъоз гъосдехун абулев, къалу: «А анта фагӀалта гьаза биалигьатина, я Ибрагьиму?» Дуцайищила гьаб нижер аллагьзабазе гьабура, я Ибрагьим, абун. Ибрагьим гӀалайгьиссаламас щибила абураб? Къала: «Бал фагӀалагьу кабиругьум гьаза», гьав нужер кӀудеб хъанчица абунила гьаб кинабго гӀащтӀи гъосдалъидал хабар бугеб. «Фасъалугьум ин кану янтӀикъун». Нуца гъозда цӀехейила гъол кӀалъайлатани. КӀалъазе кин гъол кӀалъайла хъанчиларура, хӀарччуларурал чих. Ну гьаниб Ибрагьим гӀалайгьиссаламас абураб рагӀи гьересилъун гьечӀо, гьаб буго никъашалъул бакӀалда бугеб жо, къецалъул бакӀалда бичӀчӀулеб гури. Къецалъул бакӀалда гъос гъозда цӀехейин абуниги, жинца гьабичӀин магӀна бачӀаниги, гьересилъун гъоб рикӀкӀуларо, гъоб буго, ай цо бакӀалда бахӀсалда гьоркьоб бугеб калам, гӀарабаз жиб гьеблъун рикӀкӀулареб, гьеб жаваб кьелъун гьечӀо гьеб. وضف له الفتان, гьединанго анбиял-русулазе цӀудурлъи, бегӀерлъи, бичӀчӀи, идрак, хехго нахъ гӀунтӀиги гьезие дуца гӀунтӀизабел. Щай анбиял-русулал гьел ккула жодохъе рисалат рещтӀарал чи. ХӀакъикъаталда халкъ тӀубитӀулев чи жив вукӀине ккула цӀудурав, бегӀерав, лебалав, нахъ гӀунтӀарав, сундаго нахъ гъварав вукӀине ккула. Руководитель абулев чи. Гьесул мисал буго цо гӀи бачулев чиясул мисал. ГӀиял рехъада гьоркьов чуги букӀула, хӀамаги букӀула, гӀурцӀенги букӀула, гьвеги букӀула, гьвабазулги тайпаби рукӀула, гӀиял къавул гьвейин букӀула, бульдугин букӀула, овчаркайин букӀула, гурищха, кьинлъараб гӀиялъе жо букӀула, хъирис бараб букӀула, рекъаб букӀула, камураб жо букӀулар. Гьеб кинабго жо берцинго нухда бачулев чиясда абула, билизеги течӀого, камизеги течӀого, киналъулго хӀукъукъалги цӀуран руководитель абун бичӀчӀулев гури, ай вехь абунха. Гьеб нилъеда лъазе кколев цохӀо здоровый, сагъавги хъамун цеве ине вуцуяв. Мисалалъе бусани, цо рахьдала гӀакаги бачун ине цеве-цеве, хутӀаразул миллатги гьабичӀого, жиб-жибриялъ гъабги речӀчӀун, хъармул чайги абун, цо-цо булкаги кванан, вехь кколев гъо? Кколарелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. ХӀакъикъияв вехьги рехъен кӀудулъараб маха гъов гӀудулаще, гъосул гъоб рехъада ракӀ гурхӀи бугунани. Амма гъов рехъал бетӀергьан бацӀ вугунани кӀихӀатӀилав, гъоси ургъел букӀуларо гъоб хъун, ччукӀун, бичун, кьабун гьабигург. Гьелъ гӀарабазул шагӀирасул рагӀи ккула: «لا يلام الذئب على عدوانه», бацӀида гӀайиб гьечӀила рехъаде кӀанцӀиялдалъун, «إذا كان راعي عدو الغنم», дов живго вехь вугунани доб рехъал тушман. БичӀчӀулев гури. Живго вехь вугони, бацӀида гӀайиб щиб букӀина, гьаниб кӀихӀатӀила бацӀ бугеб заманалъ. Гьел анбиял-русулал жал руго, цинги Аллагьас гьарун руго жодое цӀудурлъи, бегӀерлъи бугел. Гьаниб нилъеда лъазе ккола гьеб кинабниги гьезие бугеб амру ишха, бахӀарчилъи, общество нухда бачи, экономика гьеб нухда тӀами, гьеце цугидал кинаниги гьел сипатал, нилъеда лъазе ккола гьелъул манбагӀ, кӀанцӀулеб бакӀ рисалат букӀи, авараг вукӀун. Авараг вукӀичӀаванани МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къурайшаздасан цо чи вукӀинан гӀадатияв, бичӀчӀулев гури. Щенецев абулеб, щегурелъидал гьаниб Англиялъул гӀадамаз, колонизатораз хӀалтӀизарулел хасал къагӀидаби ру. Щай гъол нилъ гӀадин, бусурбаби гӀадин, гьаб ахирал веказул гъол цинги дуре гьанире балагьуларел гьечӀо. Гъол руго гӀемер жоялде ургъулел чих, гӀемер жоялде ургъулел чих. Гъоз рехсула авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад полководец, МухӀаммад цинги цӀудурав, МухӀаммад лебалав, МухӀаммад бахӀарчияв. Гъодин рехсула гъозго. Амма авараг абулеб жо нахъеги бусун, ще цо 100-200 суналдасан нилъер лъималазда гъов Расул абураб рагӀи кӀучараб махалъ, нилъер лъималазул лъималазул лъималаз абизе бугеб МухӀаммад полководец абун, доваса цоявго вахъизе вуго, у нас тоже полководец Наполеон абун. Гурищха? Цо къоялъ Москва бусун букӀараб, бусара гӀадин кьезе ккараб. Гьаду гьаниса цояв вахъизе вукӀана, у нас тоже полководец Суворов. Гурищха? Как он переходил цинги Альп, там Альпийские горы. Довасан цояв вачӀизе вукӀана цинги Бородино стихабиги цӀалун Кутузовасул бицизе. Гьебмаха нилъер лъималаз гъов лъезе вукӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дова Кутузовасул даражаялдаги, гьединанго дова Наполеонасул даражаялдаги, дова цугидасул даражаялдаги гъозда лъалеб гьечӀелъидал гъов хӀакъикъаталда авараг вукӀи бичӀчӀулев гури. Гье, цо-цо гъадинаб жо хъван батараб маха нилъер цо дагьал тӀадагьазда ккола ва хӀасха авараг веццулев. Авараг веццулев гьечӀого, авараг какулев жакъа нилъеда лъалеб гьечӀо кин гъоз гъов какулев абун. Гьелъ гъодинаб жоялъе цӀа цӀодорго рукӀизе ккола, цӀа цӀодорго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас Къуръаналда щиб хъвадулев вугеб? Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ма МухӀаммадун, МухӀаммад авараг гьечӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, илла расулун, жив расул вукӀун гуруго жинца Аллагьасул рахъалдасан бугеб, рисалат щвезабулев халкъалъухъе. Къад халат мин къаблигьи русул, жиндаса церехун чанги русулал гъодинан аралха. Гъодинав расуллъун вукӀун гурони МухӀаммад гьечӀила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъолар. Ва хадубехун нилъеда лъазе ккола цинги, ва мислу за таблигъугьум лима атав, гьединанго бугила гьез таблигъ щвезаби жал жиндалъун рачӀараб жо. Ва ястахӀилу диддугьа кама равав, мустахӀилияб бугила гьелъул дид, гӀаксалда, гьез тӀухьдузда бицухъ, ай гьелъул дид, гьеб бугила мустахӀилияб, ай жиб биччалареб, биччалареб. Зид ккола гьереси, хиянат, тухлъи, бахчи, бахчи, ва гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда гьел жал анбиял-русулазе бегьулар. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда, жал рукӀи Аллагь жодода тӀад гьабураллъун Аллагьасул рахъалдаса рещтӀарал шарагӀиял хӀукмаби халкъалъухъе щвезарис. Амма дин, гӀакъида киназулго цо букӀарабу. Муса гӀалайгьиссаламас абураб гьечӀо Аллагь гьадин чанго вугин абун, ГӀиса гӀалайгьиссаламас абураб гьечӀо гьадин вугин, Адам гӀалайгьиссаламас абураб гьечӀо гьадинин абун, киналго анбиял-русулаз абураб ккола Аллагь цо вугин абун. ШаригӀиял хӀукмабазулъ буго Аллагь цо умматалъе бигьабун, цоги умматалъе цинги къвакӀизабун. Гьелъ нилъеца церехун арал дарсазда бицун аралдасан ккола ал-адьяну самавия, зубаласа рачӀарал динал аби мекъсабу. БичӀчӀулев гури? Дин цо буго. Ала лиллагьи ад-дину ал-халису. БичӀчӀулев гури? Аллагьасе буго цо дин, Аллагьасе буго цо гӀибадат гьаби, Аллагь цо вукӀи халабун. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъолар шарагӀиял, гьел цинги цо умматалъе къвакӀун, цо умматалъе тамахлъун гьеб куцалъ руго. Гьединанго нилъеца абизеги бегьуларо традиционный ислам абун. Традиция ккола гӀадат. ГӀадат абулеб жоялдаса мурад ккола цо гӀадамаз цо заманалъ ургъун лъураб жо. Исламияб дин гьечӀей аварагас я асхӀабзабаз жододаса Аллагь разилъаял, я саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца ургъун лъураб жо гуро гъобги. Абуниги традиционный ислам абураб жоялдаса мурад къасд букӀизе ккола, аварагасухъе рещтӀараб вахӀю хисизабичӀого нилъехъе передавать гьабун, накълу гьабун бачӀараб бичӀчӀулев гури. Гьеб магӀнаялда гурунани, гӀадатияб дин абизе, гӀадат абулеб жо дин гӀадат гуро бугеб, гӀадамаз ургъизеги ургъун лъураб бичӀчӀулев гури. Цинги гьебги цӀа цӀодорго рукӀизе ккола жо абулеб заманалъ. Гьел далил накълияб гьеб щвезабиялъе фасдагӀ бима туъмар, дуца тӀатизабун, ай халкъ ахӀела битӀараб хӀакъаб диналде. Фаиннама гӀалайкал балагъул мубин, дуда тӀад бугеб гуйла щвезабиз. Щвезабиз. Гьединанго цоги фазаккир, дуца вагӀза гьабейила, айюгьар расул, иннама анта музаккир, мун вугевго гьезие вагӀза гьабулев чи, ласта гӀалайгьим бимусайтӀир, мун гьечӀил гьезда хӀалабизе тарав. ГӀалимчиясул вазифа иш буго жинца гъозухъе щвезаби, амма гъоз буси-бусунгутӀиялъул иш гъос кьезе кколар. 22 сона цеве ниж Сириялдасаги нахъруссун дарс кьулел ругема, нижеда аскӀов вачӀана цо мутагӀалим классалда жанив. МугӀалимила, дуца гъо мутагӀилзабазе насихӀатал щейил гӀемер кьулел, гъоз гъо бусуларина. Неца гъосда абуна, нижер иш бугин гъозие насихӀат кье, буси-бусунгутӀи гъозул иш бугин. Дица дида тӀадаб гьабизе кколин, гъоза тӀадалъул хал гьабичӀо, бичӀчӀулеб гури. Бищунго вагӀза къабул гьавуларев гъов вукӀана. Гъосе бокьилищ гъовха? БичӀчӀулеб гурихъ. Бищунго вагӀза къабул гьавуларев гъов вукӀана. Цинги хӀакъикъаталда нилъер иш буго халкъалъухъе щвезаби: «فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر». Гьеб нилъеда даниса бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб. ХӀакъикъаталда гӀалимзаби хӀинкъизе ккараб аятги бу Али ГӀимраналъул 187-абилеб: «وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب», Аллагьасила къотӀи бусанила жодохъе тӀехь рещтӀарал гӀадамазухъа, «لتبيننه للناس», нужеца гьеб гӀадамазе баянго гьабилин абун, «ولا تكتمونه», бахчиларин абунги. «فنبذوه وراء ظهورهم», гъоз гъов нахъехун реханила, жакъа нилъер заманиялъ гӀадинан, чан вуго цӀаларав чи ургъелго гьечӀого вугев, цинги я жинцаго гӀамал гьабичӀого, я чияда жинца малъичӀого, цинги гӀаксалда жинца гӀадамал къусизариялъе цӀаларалъул гӀаксалда жив вугев. «فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا», гъолъухъ дагьа-макъаб гӀарацги бусанила, гъура жанир рещтӀарал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀакъалъулъ ругел сифатал рахчун, «فبئس ما يشترون», гьез бусулеб жоялъулго квешлъийин абун. РухӀул баяналда хъвалелдасан ккола, хӀакъикъаталда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалда жанирги гӀалимзаби ругила, жодоца букӀине кколеб бакӀалда букӀине кколеб хӀукмуги гьабичӀого, асие рекъезабун, досие рекъезабун гьаб аяталде жанире арал. Жанире арал. Дов цоясе дибирас гӀащтӀи кьун буго, жиндаги фуланасдаги гьоркьоб битӀараб хӀукму къутӀейин абун. Хадуб муцӀцӀун бугоха, щивха дибир, щайха къутӀичӀеб абидал, гъос абун, дур доб гӀущтӀу гӀуркьи даде дов цоясул гӀака битлъанин абун, дос гӀака кьунха. Гьелъ гъоб хӀукму къутӀулел чи рукӀине ккола, гъоб гӀущтӀу даде гӀачи рилълъине толарел, долларазул гӀачи рукӀагъал, рублябазул гӀачи рукӀагъал, гьеце цогидаб гӀеме-гӀемер, гьелъ цӀаларав чиясул суверенитет букӀине ккола, суверенитет. Ай жиндир рагӀи букӀине ккола гъосул, бечедал чагӀазда цебе букӀа, хӀакимзабазда цебе букӀа, гъосда бараб жо умматалъул гӀемераб букӀ. Букьаниги букьичӀониги гъосда битӀун хӀукму къутӀизе кӀоларо гъоз кваназавулев вугунани, гьебги лъазе ккола нилъед, гьебги лъазе ккола нилъед. Цинги гъозда гьоркьов гъовги вукӀизе ккола магӀадинан, букьани гьабе, букьани гьабуге, гурищха, «وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها». Цониги ракьалдасан улеб жо гьечӀо, борохь букӀа, болъон букӀа, хве букӀа, датагойин абухъе, Аллагьас гъосие бихьизабураб ризкъи букӀун гурго. Ризкъи бихьизабун гурго. ГӀадамас деб нахъ чӀвазе кӀоларо, дова Израилалдасан ягьудияв витӀунги щвезабула гъосухъа, бичӀчӀулеб гури. Гьеб буго чиясул букӀизе кколеб игӀтикъад, игӀтикъад. Гьеб мехалъ Аллагьас гъов чи живго-живго гӀадин гьайбаталда цӀуничӀого вукӀуларо, цӀуничӀого вукӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. ГӀакълияб далил ккола, гьез гьеб бахчун букӀарани рисалаталъул щаклъи кколан. Гьел кколан жодоца хияналъ гьабурал чи щвезабиялъул аманаталъулъ, гьеб анбиял-русулазе данде кколареб. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъолар, анбиял-русулазе гьеб данде кколар. «ويستحيل ضدها كما رووا», цинги байталъул бетӀергьанас Аллакъанияс абухъе, «ويستحيل ضدها», гьеб цебе рехсаралъул дид, гӀаксалда бугеб, гьебила гьезе мустахӀилаб буго, «كما رووا», бицухъе. Гьереси, хиянат, البلادة, тухлъи кин вукӀула, аварагин тухав чих. الكتمان, бахчи, гьел сифатал анбиял-русулазе бегьулар. Гьелъ нилъеца цебеги абуна, гӀуламау варасатул анбия абураб гӀоларо гӀалимзаби аварагасул ирсилал ругин абун, гъол гӀалимзабазулъги аварагасул сифатазул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, 100 на 100 процент гьечӀониги цо къадар букӀине ккол. Доб гурдел хъван букӀула, 50 процентила шерсть бугила, 70 процент бугила, 80 процент бугила абун, 0 процентги вукӀун гӀалимчи вукӀулевищ? ВукӀуларелъидал. КӀалалъ абураб кколаро гӀуламау варасатул анбия абун, гӀалимзабазул сахавалъи букӀине ккола. Бищунго гӀадамазул сахаватав чи щив ккола? Авараг ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хулеб маха жив хвана, мискинго хвана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жинца жиндирго къулденги ягьудиясухъ рагьнуде лъун, квени жуги босун, рукъу квене жо гьечӀого. Амма аварагас бакӀарун букӀарани гӀемер жо бакӀаризе кӀвелан, кӀвелароанде. Гьелъ гӀемераб буцӀцӀи чиясухъ данде лъуларо, къарумав вукӀун гурого, барахщарав вукӀун гурого. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъолар. Гьелъ гӀалимзабазулъги гъолго сифатал рукӀизе ккола, аманат букӀизе ккола, сидкъ, ритӀухълъи букӀине ккола, цинги ха таблигъ букӀине ккола, гьелго сифатал, цинги ха цӀудурлъи, бегӀерлъи гъозулъ букӀине ккола, ще гъол ккола уммат нухда бачулев чи, умматалъул къисмат жодода баралъ. Нижеда гьаб цӀакъго-цӀакъ бихьана гьаб гьадаб Сириялда лъугьараб ахӀвал-хӀалалъ. ХӀакъикъаталда гьадаб Сирия биххарал гӀалимзаби руго гӀемерисел, лъебе-лъебер, 40-40, кӀикъоял анцӀ-анцӀ томал хъварал чи. Жакъа Дагъистаналда ругел загьириял гӀалимзаби данде къанцӀаниги жодор гӀелмуялъул жалги ращалъуларич. Амма Аллагь жодое бичӀчӀи кьечӀ. Аллагь жодое магӀнавияб бихьи кьечӀел гьелъ жодоца халкъ цӀадабеги бана цуял Иорданиялде, цуял Турциялде жанир хутӀарал ракъуцаги хвез. Гьелъ гӀалимчи абидал гъов цӀудурав бегӀерав вукӀине ккола. Жиндие цо кидайилего цо чияс цо захӀмалъи къварилъи гьабун бугин абун, досие доб жиндир абида бецӀиялъе гӀоло уммат цӀадаве гъулевги вукӀизе бегьуларо, бичӀчӀулев гури. Цинги гъулевги вукӀизе бегьуларо, гьединаб жо ккана гӀемерисел гӀалимзабазул. Гьел гӀалимзаби рукӀине ккола дальновидный, бичӀчӀи бугел, лъай бугел, сундаго нахъ гӀунтӀарал, экономический рахъ букӀа, политический рахъ букӀа, дагӀваталъул рахъ букӀа, инсанияталъул сулук хьвадиялъул рахъ букӀа, гьедин гьечӀунани цо бер гьечӀев атаманас общество гьетӀун нухда бачун. ГьетӀун нухда бачун. Жакъа къуялъ гьеб буго гӀемерисезухъ. Мунагьал чурав Исуца цо Хьаргабиса чи вукӀана, домаха нижер басрияб русу жани машина хӀалтӀулароан, хӀамуз баччулаан кинабго жо. Гьанже Хьаргабиса чи вукӀана, Дураниса ричунги русун, хӀамур ричулел нижер русулъ. Гьанже Исуеги букӀана цо лъикӀаб хӀама бусизе, рухьубе нахъе бачизе. Гъолъул даран гьабулев абун вугеб махалъ, досанго тӀаде вачӀулев мадугьал мунагьал чурай киназулго МухӀаммад-ТӀагьир абун гӀурму вехьлъуда арав дос абуна, Юсуп, гьеб бусугел дуцайинаб. АскӀове щведал дос абуна, гьелъул цуяб бер беццаб бугинаб. Мунагьал чурай Исуца абуна, дуда кинилаб лъара, дуда я бихьараб гуро, дуваса бихьун гуруг. Эсеб хадуб цӀан улаго жо балагьанила цуя рахъале гьетӀун ине вукӀанила. Доб бер бугеб рахъалеха, канлъи бихьула гьечӀеб рахъале гьечӀого. ГьетӀун ине вукӀанилеб, гьелъ гьанила жиндиеб кинаб букӀи? Балансировка гьечӀеб букӀи. Ав Хасавюрталда вукӀана цо цӀаларав чи, цуяб бер гьечӀо, жуго лъикӀав чи. Гьанже хелъараб маха машин бачулев вукӀун, гъос цинги гъоб лъур-лъудизабулев вукӀун машинада, цуяб бер гьечӀевлъидал сухъ. КъватӀив вахъараб ма киназдавги лъалев ав, цинги жахӀавги тулев, гъоб чӀал гӀараб гъосул, гӀагарал чагӀаз гъосул цинги машина хвезавун букӀараб бу хӀалтӀичӀого букӀизе. ХӀалтӀичӀого букӀизе. Гьелъ хӀакъикъаталда гӀалимчиги сундуго рахъалъ нахъ гӀунтӀичӀев, общество нухда бачулев довги вукӀула цуяб бер беццаб хӀамил мисалда цуя рахъале гьетӀун ине вуго, вичӀулев гури. Цо кида къадгӀаги дос гьир рехичӀоги тулар, гьелъ кӀванагӀан хӀаракат бахъизе ккола, гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабаз кӀванагӀан жодоца жодор гӀелму мухӀкан гьабиз. ГӀелму цӀали цо иш буго, гъоб гӀелму бичӀчӀи цоги иш буго. Гьелъ аварагас абичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀелму цӀаларав чийин абун. Абуна: «Ман юридиллагьу бигьи хайран», щив чи вугонигил Аллагьас гьесие лъикӀлъи гьабизе бокьун, «юфаккъигьу фиддин», диналъулъ бичӀчӀи кьулин абун. БичӀчӀулеб гури? БичӀчӀих. Аллагьас гьеб бичӀчӀи кьеги киназе. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъее къваригӀаралдасан. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьал сифатал. Нилъеца жал рехсарал, нилъеца жал рехсарал гьал сифатал. Анбиял-русулазе жал мустахӀилиял бегьуларел рукӀ: гьереси, хиянат, тухлъи, китман, гьелда релълъар. Гьеб кинабниги сифат анбиял-русулазе мукъсанлъи жиндилъ бугеб, гьаниб рехсараб гуребги, живго Аллагьасе батӀалъи гьечӀо, Аллагьасе рекъолареб мукъсанлъи ругел сифатал гьезие чӀезаризе нилъеца бегьулар. Гьел анбиял-русулал жал цӀунарал ру кинабниги мукъсанлъиялдасан, кинабниги мукъсанлъиялдасан. Гьединанго жодое бегьуларелги ккола гӀадамазда рукӀулел унтаби, жинца тӀуритӀел гьабулеб мукъсанлъиялде. Мисалалъе босани, унти гӀадамал жиндасан лъутулеб. Жакъа чан гьечӀел унтаби, батӀа-батӀиял чуру-чурукал унтаби, гьеце цугидаб, гьелъ гъолда релълъарал цугидалги унтаби, гӀадамал жододасан лъутулел. Мисалалъе босани, аварагасе туберкулез букӀайин чӀезабизе бегьулеби? Я. Бегьуларелъаха, туберкулезги букӀун гӀадамазул кьу кин вахъизе рес бугебиле? ГьечӀеблъидал, гьелда релълъарал цуги-цугидал унтаби гӀадамал нахъе цӀалел, гьел анбиял-русулазе мустахӀилиял батӀулал ру, бегьуларел: бецлъи, жузам унти, барас, барас абун цинги гьаниб цо бакъ къахун къаркъалаялда тӀад жо лъугьулеб, гьелда релълъарал цуги-цугидал гьел унтаби анбиял-русулазе жал рекъечӀел руго, бегьуларел руго. Бецав чиги, бецав чияс халкъ кин тӀибитӀулев, хӀакъикъаталда живго нухда дуванив хьвадизе кӀоларев чияс тӀувитӀизе рес бугебиле? ГьечӀо. Гьединанго жузам унти, гьелда релълъарал цуги-цугидал унталаби. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьанже бецлъи абидал, цояз абизе бегьула, Якъуб гӀалайгьиссалам гурищ бецлъун вукӀарав? Юсуп гӀалайгьиссалам жиндаса тӀагӀараб махалъ, араб махалъ. Гьеб абизе бегьула. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьабги гьалда релълъарал масъалабиги, жал гӀакъидаялъул тӀухьдузде балагьун нилъеца баян гьаризе кколел. Дурасан цо тарихалъул тӀухьдул русун, гъурасан цо къисабазул тӀухьдул русун, дубасан цо исраилиятазул бусун, дубаса нилъеца гъо масъала баян гьаби ккола гӀакъидаялъул тӀухьдуздухъги балагьичӀого, Китабул фикъгь, мисалалъе бусани, Китабу никахӀ теха, яги Китабул жинаят те, килищ къутӀани, мегӀер къутӀанани, гӀин къутӀанани кьезе кколел диятал, гьеце цугидаб, ИхӀя гӀулумуддинги бусун, гъуваса балагьулев чиясул мисал гъува батулеб гъоб? Батулароха. Яги цоги ахлакъазул тӀухьдузухъ, яги Рисалату Къушайриял батулеб гъоб? Батуларо. Доб балагьулеб бакӀ батӀаяб буго, гьалъул хӀукмаби ралагьулеб бакӀ батӀаяб буго. БичӀчӀулеб гури? Жиб-жиб жоялъул жинди-жиндир бакӀ букӀула. Математикаялъул масъала балагьулел тӀухьдул батӀаял рукӀула, химиялъул масъала балагьулел тӀухьдул батӀаял рукӀула, физикаялъул масъала балагьулел тӀухьдул батӀаял рукӀула. Мисалалъе бусани, химиялъул масъала балагьизе дов балагьулев вуго алгебраялъ. БитӀун букӀулебиле? БукӀулар. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. ГӀакъидаялъул тӀухьдуз абулелдасан ккола Якъуб гӀалайгьиссаламасе бецлъи букӀичӀила, гьеб букӀанила гъосул беразда тӀад лъугьараб хъал букӀанила гьеб, жив Юсуф гӀалайгьиссаламасда нахъ гӀемер гӀудиялъ. ГӀемер гӀудиялъ. ГӀемер гӀудиялъ. Гъов гъосда хадув ще гӀударо, лъимал гьечӀого вукӀуни цохӀо гъов гуроних. Якъуб гӀалайгьиссаламасул чанго лъимер руго. Гъов гӀуданила гъосда нахъ гъосул иманалъул щибдай ккана абун. Къусанаде гъов, хӀакъаб битӀараб дин рехун танаде гъос течӀудайин абун. Жакъа нилъ гьелда хӀинкъуларо. Ниж Бабаюрталде улаго цо данделъиялде цадахъ вукӀарав васас жодор русулъа цо лъабго гьитӀинав вас вачана цадахъ. Гьанир ругоан гъол ЗаргӀанс гӀисинал лъимал интернаталайинаб. Неца нухдасан тӀамунал алхӀам цӀализе. АлхӀамги бохана хӀалчӀахъадас, дов зурмихъанас къали гӀадинах. Гьанже нуеца халабе ЗаргӀадинасе лъимер шагьаралда наркоманазулги цӀураб, махӀцарабщинаб халкъалъулги цӀураб бакӀала тезе кканани, кинаб ракӀ букӀизе кколеб эбел-инсул? БичӀчӀулгун жеда? Кинаб ракӀари букӀизе кколеб? Щиб абизе гъозул, барцал ахъизе гъозул. Нуеца халабе барбай цебесеб буго, имани цебесеб буго, кинабари цебесеб буго? Иман. Иман гьечӀони кинабго хула. Дов цо гамидаде вахун гӀараб грамматика лъалев чияс дов капитанасда абун буго, дудайин абун буго, нахӀви лъалебищин грамматикас абун лъаларин абун. Гьанже гьав грамматика лъалес капитанасда абун буго, дур цинги бащдаб гӀумру хванин. Хадуб ралъад багъарараб мехалъ дов капитанас абун буго, дуда лъедезе лъалебищин лъаларин абун буго, дур тӀубараб гӀумру хванин. Гури бугебха? Иман гьечӀони кинабго хула, иман гьечӀони щиб кьелеб? ГӀарцуца жо кьоларо, хъулухъа жо кьоларо, сахлъия жо кьоларо, сунцаго щибго кьоларо. Гьеб лъазе ккелари? Кколелъидалха, гьеб жо бичӀчӀулареб жо бугеби? Гьеб нилъеда лъазе кколеб, жакъа умузе расги ургъел гьечӀо. Расги ургъел гьечӀо. Дуниял рагӀалдеги ран тела катигӀанчӀи гӀадин лъимал, ахиралда дозул цояв наркоман вахъараб мехалъ, цояв террорист вахъараб мехалъ, гьеб мехалъ вачӀина гъов дибирасухъе сабаб хъвазе. Гьеб мехалъ сабабалъ гьабизе жо букӀулар. Сабабалъ гьабизе жо букӀулар. Хъвартихьуни цӀалулел заманаялъ ва цояв жундузги ккун вачӀараб заманаялъ магӀарда вукӀарав чи цеве цӀалулев вукӀарав цо дав унта щукълъун вуго, ахӀун вуго, асие дугӀа-алхӀам гьабизейилан. Ас цебе квералги ккунам, إذا وقعت الواقعة лъугьулеб жо лъугьараб мехалъ, ليس لوقعتها راجعة, гьелъие нахъ буссин гьечӀила, нахъе вачӀинав. Гурищха, лъугьулеб жо лъугьараб мехалъ щиб букӀинаб? Гьел церехун цӀудурго рукӀине ккола эбел-эмен. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ гъоб Якъуб гӀалайгьиссаламасул гъоб берда лъугьараб хъал тӀаса арабу, Юсуф гӀалайгьиссаламас гурдеги бусун жиндир вацаздасан вац витӀараб заманалъ, Египеталдасан Шамалъул ракьалда вугев Якъуб гӀалайгьиссаламасухъ. Гъосда рикӀкӀадаб, цинги масафа, расстояниялъго чӀвараб буго гъолъул махӀ. Гьел жив-жив чиясул махӀ букӀула, жив-жив чиясул. Гьелъ буго овчаркаялъ гъов жив-жив махӀ батӀа гьабулев. Аллагьас Къуръаналдаги хъвалеб кколеб: «اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي», гьаб жиндир гурдеги бусун нуж айила инсул гьурмада тӀаде рехел. ТӀухьдузда хъвалеб ккола тафсиралъул тӀухьдузда дол вацас гурдеги бахъун гъуялъуве дов рехарама, Жабраил малаикас алжаналдаса бачӀараб гурде букӀанила гъоб. «على وجه أبي», инсул гьурмеда рехе, «يأت بصيرا», гъосул канлъи бачӀинила, «وأتوني بأهلكم أجمعين», цинги нуж киналго жиндихъе рачӀайинамх. Гьедин араб гъосул гъоб гъишава бералда тӀад бугеб хъал. Гьанже абула табаррук бегьуларила, тавассул бегьуларила, гьаб бегьуларила, доб бегьуларила, СахӀихӀ Бухариги гьелъул кьамун цӀун букӀина, цогидал тӀухьдулги гьелъул кьамун цӀун букӀина. Цо русулъ цояв дагӀбадулев чи вугин бицана цояз. Гьанже гъо дагӀбадул чӀалараб гъос абулев вачӀай мун жиндир рахъалде, жив дур рахъалде вутлъин гьанже дагӀбайзе. Гурищха? Я. Дов цо волейболалъ гьарулев маха, дов площадка хисулев киниги. Гьединал цо-цо гӀадамал руго гъолдалъун азартги лаззатги бугелха. Гьел гъозда релълъун цӀудурав чиги лъугьине рекъоларо гӀабдаласда рекъон, гъов вукӀине ккола кӀванагӀан жинца хӀалтӀи гьабулев, хӀалтӀи гьабулев. Хурур рагӀалдеги ячӀун цо гӀабдал дагӀбадунин абун дойго къуялъ дагӀбаздеги дагӀбадун айцуялъулги долъулго гӀадин хуриб чӀахӀ бичӀого букӀулеби? БукӀуларо. Алъ щиб хабили, жийго дойги тин жинжиниго хуриб хӀалтӀи гьабе. Гьеб алъие къварагӀараб жо. Жиниго хуриб хӀалтӀи гьабичӀо интернеталсан дова гьанив, ав дагӀбадулин ккеж вугевиле? ГьечӀо, чӀахӀиса бусунуле жиндирго хурги тунх. Гьаб заман буго просмотрал къварагӀараб заман, дин къварагӀараб заман гуро гьаб бугеб. وكذلك ما حصل لسيدنا أيوب عليه السلام من الأمراض المنفرة. Гьединго Аюб гӀалайгьиссаламасе хӀасуллъарал унтабила, гӀадамал жиндаса лъутулел, бурухь гьаб бан букӀани, гьабин добин абура гьел, гӀакъидаялъул тӀухьдузда хъвалеб ккола исраилиятаздасан русарал харбал ругилел. ХӀакъикъаталда унтун вукӀанила гӀадияб унтуц. Жиндир хӀакъалъулъ щибго гьелъ мукъсан лъабулареб. Щай нилъеца бицана анбиял-русулазе мукъсанаб сифат чӀезабунгутӀи, щай жал Аллагьас ракьалде ритӀун вукӀи гӀадамал гьидаят гьаризе, иршад гьабизе. Гьеб иршадалъе данде кколареб гьеб букӀиналъ гьел тӀуритӀиялъе. Гьединанго гьезул хӀакъалъулъ нилъеца абизе бегьуларо гӀинкъав вукӀанин, мацӀ лъаларев вукӀанин, жундуз ккурав вукӀанин, гьелда релълъараб цоги-цогидабги жо, цоги-цогидаб жо. ГӀадамал жиндасан лъутулеб, гӀадамазда жанир гъол хӀакъираллъун гьарулел гъозул берзукь. ХӀакъикъаталда нилъеца бокьарав чиясда ле гӀинкъав абуни, гъов кӀудияв кколев? Я. Кколарелъидалха, гъодинал гӀудурегӀанал сифатал анбиял-русулазе чӀезабизе рекъоларо, وهم جاءوا, гъол рачӀаралу, لهدايتهم, гъол тӀуритӀизе, وإرشادهم, цинги ха гъол битӀараб нухалде жодоца ккезаризеги. Гьелъ гъозие нилъеца мукъсанал хӀакъир гьарулел, инжит гьарулел, нилъеего бокьуларещинал сифатал гъозие гӀунтӀизаризе рекъолар. ГӀунтӀизаризе рекъолар. Цо-цоял лъугьула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀемерал руччаби рукӀанин абун лъугьула нилъер аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде ганчӀалаз. Нилъеда лъазе ккола руччаби гӀемерлъи, дагьлъи, гьеб ккола хӀакъикъаталда хӀалал-хӀарамалда хурхараб жо. Гьеб масъала Къуръаналъ чӀезабула, хӀалаллъиги хӀарамлъиги. Къуръаналъ аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе бегьизабун. КӀиабилебги, ал-фухӀула, ай бихьинчилъиха, гурищха, бихьинчилъ вукӀих, жиндир цинги гьава, шагьват буги. Гьеб ккола нигӀмат ккола гьеб. Нилъеца импотент абурав чи веццули? Веццуларо. Цонигиясе бокьули гъоб цӀар жинда абизе? Бокьуларо. Амма шагьват бугин абун, анбиял-русулаз гъоб Аллагьас бихьизабураб бакӀалда гуруго, бихьизабичӀеб бакӀалда лъечӀо. БичӀчӀулев гури? БихьизабичӀеб бакӀалда лъечӀо. ХӀакъикъаталда рачулел руччабиги рачана къарцӀун нух. Мисал нужее. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Хадижат ячана, жиндаса чанго суналъ кӀудияй гӀадан ячана. Чанго сон кӀудияй гӀадан, кӀиго нухаце русасдаги йикӀарай гӀадан. 25 суналъ 50 сон базегӀан бищун лъикӀаб жиндир гӀумру аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас лъидасго тӀамура? Хадижатидасго, радияллагьу гӀангьаялдасго. Жинца гъаравашцин кквезе кквечӀо. Гъаравашцин кквезе кквечӀо. ХӀакъикъаталда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жиндир цо шагьват-лаззаталда нахъ арав чи вукӀарани, гъараваш кквезе гьукъараб букӀичӀелъидал. Кквелароанищ? Гьеб жо букӀана гӀадатияб жо Къурайшазда гьоркьохъ. Щай аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъолда тӀаде чӀужу ячичӀе? Щайгурелъидал цеехун русасе арай жий йикӀарай йигониги, жиндаса кӀудей йигониги, тӀаде ячичӀо. Щайгурелъидал гъолъ жиндасан бищунго захӀмат гьама, къварилъ гьамахалъ, захӀмалъи къварилъиялда гьоркьоб гъобщинаб жоги баччун, гъолъул ракӀ жинца беккизабизе букӀичӀо. БичӀчӀулев гури? РакӀ беккизабизе букӀичӀо. Дица гьаб щай бицул? Мисалалъе босун, цо тӀалиб вукӀула, мутагӀил вукӀула. Дов мутагӀил вукӀула цинги мискинго, язихъго. Баччула хъизамалъ гъоца цадахъ гӀемераб захӀмалъи, къварилъи. Гьанже цинги цо бакӀалда дибирлъуги тун, цо дагь мух-мух рекӀараб маха байбихьула дос, йихьа-йихьаралъулъ рукьиги гьабун мухъ дозул гьабизе. Ай, завод биччазе. БитӀун букӀулеби? Я. БукӀулебиле? Вен къартӀ. КъартӀ. Мисалалъе, чӀужу унтун йигун иш батӀеб, цо гӀузру бугун, гьеб иш нилъеда бичӀчӀула, нилъеца гьуниб жо чиясда гӀайиб гьабилар. Амма бищун захӀмат гьамахалъ дудасан гьирги цо гӀадамалъ баччун, бищун ГӀадамаз мун рехун тараб махалъ, дуда нахъ чӀезеги чӀун, хадубцинги дагьа-макъаб дудацинги бухдузда хӀал бачӀараб махалъ дой гӀадан къухьул бакӀалде гьайичӀого гьеб чиясул къартӀалдасан кколар. Дица абуларо, гӀалимчийин абун, гьадинго простой бусурбанчиясул къартӀалдасан гьеб кколар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нижеегин долха рукьула рихьа-рихьаралха. Рихьа-рихьар юкьанщина гӀадан ячиз ккули? Кколарелъидалха. Цинги ячулеб бакӀги букӀула, ячулареб бакӀги букӀула, ячизе ккараб бакӀги букӀула, ячизе ккечӀеб бакӀги букӀула. Щибго ккезе ккечӀого гъоцинги букьу-букьухъе гулани гьабулев чи цӀаларав чи кколар. ЦӀаларав чи кколар. Цо лъикӀ цӀаларав чи вукӀана Дагъистаналъ. Нижеего дарсал кьурасайин ккуланго. Аллагь жинди мунагьал чурна таги, шагьидлъун хварав чи. Гъос абуна жинцайила, жиндир хъизамалда тӀаде чӀужу ячараб махалъ, гъоб суналъ гъолъул эменги вацги хванила, гъоб жинца тӀаде чӀужу ячи гӀадин гъолъие гъол кӀиялго хвей захӀмалъичӀин абун. БичӀчӀулев гури? КӀиялго хвей захӀмалъичӀин абун. Гьелъ взаимопонимание букӀизе ккола рос лъадиялда гьоркьоб. Шай-кебек щвараб маха авги гуланиялъ вахъанани, ав бусаде ккараб маха гъойги гуланиялъ яхъанани, ал кӀиялго гуланиябазул семья букӀулеби? БукӀуларелъидалха. Семья гӀуцӀизе ккани верность букӀизе ккола цоцайх. Верность букӀизе ккола. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Цинги чорхо шагьват бугин абун, гӀарац бугин абун, кеп бугин абун, цинги бокьу-бокьухъе хьвадулев чи бусурбанчи кколар, гӀаданлъиялдаса кӀудияб жо щибго гьечӀо. ЯхӀалдаса кӀудияб жо щибго гьечӀо. Намусалдаса кӀудияб жо щибго гьечӀо. Гьелъухъ гурищ Аллагьас нилъее алжан къутӀи гьабун бугеб? БичӀчӀулев гури? Алжанха. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Лъазе кколеб жо. Гьелъ аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀемер жал гӀунтӀизарула исламияб дин рихарал гӀадамаз. Нужеца хал гьабе Сулайман гӀалайгьиссаламасул чан чӀужу йикӀари. Чанго анцӀ-анцӀ йикӀан нилъер аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасанги гӀемерал. Досул хӀакъалъ цунги жо абулеби? Соломонидасан абуларо. Ще, нилъер авараг, щегурелъидал, исламияб дин букӀин хал гьабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг жиндалъун вачӀараб, гьеб дин букӀин хал гьабун, Аллагь жиб дуниялалъул рокъоб хӀакъаблъунги гьабураб, битӀараблъунги гьабураб, битӀараб хӀакъаб жоялдехун гурого, жуго гуреб жоялде хӀасад кколеби? Къимат гуреб жоялде хӀасад кколеби? Кколарелъидалха, къадру гьечӀеб жоялде хӀасад кколеби? Кидавцин кколар. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъол рачун рукӀана руччаби, 50 сон бан хадуб, гӀемерисеб рос-лъадиялда гьоркьор ругел хӀукмаби жодоца халкъалъухъе щвезариз. Нужеца хал гьабе ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, бицанщина хӀадисалъухъ бале. Бицанщина хӀадисалъухъ бале. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо, ва гьеб нилъеда лъазе ккола, бичӀчӀизе ккола. Ва цо байтги цӀал нилъеца къокъ гьабун: «Ва жаизун фи хӀакъигьим кал акли», анбиял-русулазул хӀакъалъулъ кванай гӀадинасеб жо бегьула, гьекъей гӀадинасеб жо хӀалалабха, водка гуреб, цо-цо тӀухьдул, мисалалъе босани, хисизаруралха, Инжил, Тавратазда жаниб хъван батула, цо-цо анбиял-русулаз гӀаракъиги гьекъунила жодор цебесеб агьлу гӀагарлъиялъе зинабигицин гьаруйинан. Бегьулеб гьединаб жо? Бегьулар. Гьеб жо абизего бегьилищ? Бегьуларелъидал. Гьел анбиял-русулал гьединал жаласа гӀицӀал руго, цӀунарал руго Аллагьас. Ва шурб, гьекъеги, кванайги хӀалалаб, бацӀцӀадаб, бацӀцӀадаб. ГӀадамазул рукӀулел сифатал гьезие бегьула, кванай, гьекъей хӀалалаб, бацӀцӀадаб, хӀарамаб гуреб, карагьатаб гуреб, гьединго мубахӀаб, хӀалалаб бугониги чи гӀодовегӀанлъуларев, гурищха? ГӀодовегӀанлъуларев. Гьел сифатал гьезие бегьула, гӀадамазул ругониги гьел сифатал, яги гӀадамазул ракӀ къалареб, ракӀ къалареб, щай гӀадамал тӀаде цӀазе илъал кколел анбиял-русулаз, гӀадамазул ракӀ къалеб пишабиги гьарун, гъоз гӀадамал тӀаде цӀазе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьединанго гӀалимчиги вукӀизе ккола гьединавго гӀалимчи. Авла дуниял тарав чи вугилан вачӀула цояв, хьитаза мазги бахичӀев, муцӀуца чурдезеги чурдун, щибго гӀитӀралъул махӀ ккечӀев, аскӀо цо щуго минута чӀаравгицин, нашатырный спирт сунтӀарав киниги вуртунулев. ГӀалимчи вукӀулев гъов? ГӀалимчи вукӀуларо. ГӀумар асхӀабасул, разияллагьу гӀангьу, 14 рукъи бара ретӀел букӀан, амма гъов махӀ гъосдасан букӀичӀо. Нилъее ккезе бегьуларо цо нилъер заманалъ гӀадин 14 рукъи барав чи цо гьардухъан махӀ гьалавусарав, гъизи ккарав, щибго яшав хварав, гъодинав гъов вукӀаравин абун. Мискинлъи берцинал рукӀана гъолха. Мискинлъи, 14 рукъи бараб бугониги бацӀцӀадаб бугеб. Ще, ад-дину назафа, гъозги хӀалтӀизабичӀо, нилъецайищ хӀалтӀизабилеб? БичӀчӀулеб буго нужедахъ. Нилъеда кидав ккезе бегьуларо, рукъаби рарал ретӀел гъоз ретӀунин абун гъол гъизиккго рукӀаралин, чуруккго рукӀаралин. ХӀакъикъаталда гъол рукӀана высший категориялда рацӀцӀадал гӀадамал. БитӀараб мискинлъи букӀана, мискинлъи ругьунич гуро бугеб. Бечелъи кӀудулъи гуро бугеб. Бечелъи кӀудулъи гуро бугеб. Инна акрамакум гӀиндаллагьи аткъакум, Аллагьасукьа хӀинкъи буго кӀудулъиги, цинги ха гӀудубигӀанлъиги. Гьеб буго къияс завил гӀукъулазда Аллагьас хал гьабулеб жо. Амма гъоз жодор къард цӀунараллъун рукӀана, жодор гьайбат цӀунараллъун рукӀана. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ, وكالجماع للنساء في الحل وجائز في حقهم كالأكل, кванай гӀадинас гьезул хӀакъалъулъ бегьула, وكالجماع гӀадинас руччабигун дандчӀвай للنساء في الحل, ай, жал хӀалалаб куцалъулъ, хӀарамаб, карагьатаб куцалъулъ гьечӀого. ШаргӀияб кӀал ккураб махалъги гъоз гъолгун дандчӀвай гьабунгутӀи руччабигун, гьединго игӀтикафалда ругеб махалъги, гьединго гъой какихун йигеб махалъги, нифасалда йигеб махалъги, гьединанго гъол анбиял, русулал макьилъги гуккулароан гъол, ще макьилъ гукки буго, щетӀаца гуккизавулев чи. ЩетӀаца гьелъ гъол гуккулароан, анбиял, русулал, гьел жалаздасан гъол гӀицӀал рукӀан, гӀицӀал рукӀан. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Гьанже гьаниб нилъеда лъала нилъер муцӀрул авалалда шазилияб хъатму букӀула. Гьелдаса хадуб, я цеве бугони, хадуб бугониги цо лъабго дарсица дун магӀарухъе ине ккола. Цо кӀиго районалде щвезе ккола дун, цинги гьеб цо лъабго дарсидасан нужехъа дица изну тӀалаб гьабулеб буго. ХӀакъикъаталда нижер дарсидасан камизеги бокьулар. Ну бокьаниги, бокьичӀониги, гьанже гъоб гӀолохъанаб мах гӀадин жоги букӀулеб гьечӀо, нижги маххул гурелъидал, цо къого къоялъ гьаги, цо гӀурччинлъи бугеб бакӀалдеги ун, нецаги хӀухьел цӀачӀунани, нижги робот гурелъидал ругел. Санаториябиги нижеда рихьичӀо, рихьун диел рукьизеги рукьуларо, ще дуба бугеб чуриги чурпаги бихьун, гьелъ ният гьабула цо-цо, цо кӀиго анкьица бугониги, цо лъабго анкь гьечӀого бугониги, цо магӀарухъ дубани гӀурччинлъи бугеб бакӀалда, цинги цо дагьаб рахӀат бусизе, гьенибги нижее битӀараб бицани рахӀат щоларо, ну кин букӀаниги, цо бакӀ хисараб махалъги нервабазе спокойствие букӀула. БичӀчӀулеб гури? Спокойствие букӀула. Гьанже нуца гӀайиб гьабизе бегьилароха, иншалла рахӀман. Цинги гьаб риидалла гьадин дадин букӀула цо дагьаб ажиатаз хӀалтӀи-малтӀин абун, августалъги нилъеца нужее къутӀизе теларо, гьединанго сентябралдаса нилъер полный скорость букӀинарищха, сордо кӀуде мех буго, дарсазе, дагӀватазе лъикӀаб замах. Сордо кӀуде мех. Аллагьас нужееги тавфикъ кьеги гӀенеккизе, нижееги цинги халатаб гӀумру кьеги нужееги, нижееги гӀумру кьеги, гьединанго нужее цӀализе, цогидазеги кьеги, цинги нижееги дугӀа гьабизе кӀочоге киназего, хасго гьаб халкъалъухъе щвезе хӀалтӀулел лъималазе. ХӀакъикъаталда вихьулев дун вугониги, гӀемерисеб хӀалтӀи гьазул буго аб, гьазул буго аб. Цинги гьазул кколеб хӀалтӀи буго гьеб. Цинги гъозул хӀалтӀи дица абула, нижераласаги цӀунарабги бугеб. Нижер хӀалтӀи гӀужбуриялъ хвезе бегьулеб хӀалтӀи. Гъозул бу бихьулареб, Аллагьасе гӀоло бугеб цӀунараб хӀалтӀи. Аллагьас гъозулабги хугеги, нижерабги хугеги, нужерабги хугеги. Аллагьас, Аллагь разияб къукъаялда гьоркьусан гьареги нилъ, къиямасеб къоялъ холеб маха рухӀ иманалда бусун хваги, хӀежалде аразул хӀежги къабуллъаги, Дагъистаналъе пайда бугелъул нахъги руссаги. пайда бугелъул, нилъеца нилъердас гьаниб тулеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.